Oh, atovar abang ke, lapunat abang ke. Hala poka pune pine lason atovar akemen abang ke. Avedetlo jo, kevai ajat pinaklo laso angbong hala. Koson arlong thok roi roi, rubbish pu abang asap to thoklo bon. Rubbish. Lapen lapu athak data ingnam, lapu ari nata ingnam, ingnam angbong si kedam nang atovar abang. Lepo dokdoklo pusi pu seta ko-an tong ate bok ne abang ejok nang than thekthe. Si dambomlo jo, adim. Direkam tum la pangtui mat. Oh. Ake inut banghini abang ke dak alom lam ta do la. Vothatlangso alom pen. Inut banghini Amri pen ta do. Pangrum pet nelitum abang ke bang abang ke. Ake nelitum abang ke jasemet abang ke hala YouTube pupu do. Hala so YouTube along la. Kaprek kaprek alam arjan kepaklang klang. Laso atum an pajat lo he kachingrum abang ke. Kardom jirpo jirpi atum, lasi non nelitum abang ke vangbom vangbom pen dak Karlitang Sumila Ronghangpi ahem ansi nelitum kevang, lasi nelitum kadokave YouTubers atum an chingrum pen nelitum asap sap sap nelitum la ining keme pen lapen do-an nelitum asap sap tangka chepangrumsi labangso adim nanghumrilo, lasi non ke adim nangleroklo, lasi adim nanglerok pen neli kadokave nangtum aphan nangpaklang-ikpo, nanglangdun-iknon. Si ahoklo te neli sopi ke, ahoklo te neli ke dak rong school kave pen ajok, lapen te kapaporhidun helovingvang pen ajok, si barikha chala ke siti nangphat dokok, si dam un-e dun-e, dun thekthe dam thekthe alam dokoklo, lasi bang kadokave bang ajat ahem bang ke kondom idun replo, lasi neli ta chokbon pu, lasi neli ta pathekji aphan, paporhidunji aphan, lasi neli ta chibidun-ikkoklo, neli ta hanghe, si sorkar pen ta lason lason an ana tangka nangji ta pute, si jata ning hanghe, si la neli so aphan apran karmudet atum abangphu atum aphan ke, si la neli sopi koson ma hasti kepho, neli so aphan koson ma kachinek, koson ma aduk kanghoi, koson ma kepechi, koson ma me kei, koson ma si laso ateng ke neli so hasti ateng, kethi ateng. Laso ateng si la neli so aphan apran karmudet abangphu atum aphan ke kadokave pen cherap kedo pen ra laso abangphu aphan ke apran armu nangpo, lasi hasti si neli ke pivek nangpo. Si neli ning ke harang. Lasi akleng si abang nalo pacharlidun kan ke. Pinso so abang. Akleng phera abang ta dak rohai-iklo. Lata kengsang si bidun di. Kalang. Lapen la Sumila ta kalang. Lapen kalang. Kethom abang ke. Dah hala kethom abang ke la hiri lo la non la Sumila kedodun ahem aso la Thakur pubom ahem. Daksi la Rina pu abang lasi neliphan nangpulo. Hala ta vandenot. Neli kachedam ahut le si vandenot. Neli pulo, o subi ong, ulang. Pulo pabina. Pulo te ne dak ate along pado rapetpo, pacharli rapetpo, school kedam kedun ta, la ate pen pado rapet na, ne than pachinipo, lasi pathek parepo, lasi paporhipo, api ari keso gun-e, ne langpo, si la Rina abang nangpusi chok-ibon pu, lata ne chethon-un-ikkoklo, lasi chethon-ikkok pen anke dak pado rapetji ma pusi pute, dak kethe rui bak si do. Anke la Rina pu asopi han nokang si kele pu. Hadak an abang ke neli ta la asopi kele ahem ke chinine hai. Lasi anke hadak asopi ahem pathai thotlo. Anke ne kanini lalo. Hadak la Rupjili pu abang la Rina asopi ahem kepado do. School abang isi abang ta pidun ik longle ta. Ante nangli osomar bang hem kepidun lok ke bang ko-an lo, bang thom? Bang phli. Oh, bang phli an lo. Non ke chevan ik lap lo di? Avelo. Mo pen nangli pubom hala Rina pu ke mat ik lo? La Thakur apiso. Oh, la Borthakur apiso. Oh, la. Oh, la alangli bang lapu na vangbom lapu ajat lo. Oh, vang ikbom. Oh, oh. La dak Borsong Bazar ala, ala ya. Lasi chevan ik lap lo, non abang nangli lahai atum aphan bidun lang pusi kamatha ma, ma bidundelo pusi matha. Bidun iklo. Oh, non abang ke dak methang adim along pensi un-an pen tam bor-ipo. Kalang.